wẹ Omozuo. Now, another juju, fresh juju don come now. I want to release the juju. Are you people ready? Because we get many topic today. Please, if you know you are ready, say yes. I no dey see una. Hello, they are not hearing me. If you know you are ready, say yes. Fresh juju don come social media. Ọmọmebo, all of una know am. Ọmọmebo International. Ọmọmebo International don go swear for Esther Jerry. Esther Jerry. Samuel Jerry ria. Ọ biẹ ọmọ bi gha gbe ẹto. Owa gha gbe uwẹ ẹto nẹ vbene wẹ gha fo. Lẹghẹlẹghẹ ọ i kẹ. If woman don dey bend your head like this, eh? Dey bend your head, dey barb you for inside house. You know say, lẹghẹlẹghẹ ọ i kẹ vbe egbe. Lẹghẹlẹghẹ. My people, it's about to go down. Now, we are about to release the juju wey dem go swear for these evil people. Esther feel say na him sabi write. See when they do their marriage. This na their marriage. Esther, a marriage wa mẹ a release ẹbọ yi na. Ubẹghe nia ẹbọ na. Ubẹghe a marriage wa na, a picture marriage wa na, ẹ mẹ a release ẹbọ na yi na. Big juju wey enter your house, so I want to release it. Big juju wey enter your house now, Don Priest want to release it. A wa bi duẹ wẹ emwi. I wan release the juju. Are you people ready? Please, if you know you are ready, say I. I want to see my people, please. If you know you are ready, say I. If you know you are ready, make una come see the way dem take dey swear juju. No be the way Esther Ozuo take dey swear juju. The juju wey Esther go swear, na money dem take bribe those native doctor. Make una come see real juju wey Ọmọmebo carry come. I believe say real people dey here wey understand as dem take dey swear. I go play the swear wey Ọmọmebo go swear. I go play the one wey Esther Kpomo go swear. Una see the difference. Una go see fake, fake for juju wey Esther go swear. Ọmọmebo swear say if he lie for anything wey he dey talk, if he lie, make the juju affect am. But if he no lie, say na truth he dey talk, make the juju worry those people wey put lie for head. Na so dem take dey swear. Na so dem take dey swear, my people. So now let's go. So let's go. I want to release the juju now. I want to release the juju now. My people, make una come listen to juju wey dem swear for Esther Jerry. E Jerry no wa. Yeah, we. E Jerry no wa. E Jerry no wa. Okay. Are you ready? I wan release the juju. All the blogger, make una ready down o. I wan release the juju now. Wey dem swear for Esther and Queen and Sweet Baby. Ayamuẹbọ gbian. This na real juju. Make I comot this thing, make una dey see am. See am. Make I comot am. This na real juju. Una see am. Ọmọmebo come down, go Ayelala for Ijebu Ode. He go Ijebu Ode, go by himself, go swear. Esther no fit buy ticket and her husband, make dem go Nigeria go swear. Make dem stand for juju, make dem dey ask juju question. Say everything wey dem talk so, if na lie, Esther dey inside house dey control juju man for house, give juju man 100 euro. My people, this is Ọmọmebo. This na juju for wetin dem call am? Wetin dem call am? Ijebu Ode juju. Na dem go swear for dem so, Ijebu Ode. Na see am wey dem talk am. Ijebu Ode juju. Na dem go swear for dem o. Una dey hear me so? Ijebu Ode juju. A ya mu gbe iran vbe Ẹdo o. A ya mu gbẹn vbe Ẹdo. Ijebu Ode juju. Ijebu Ode. Somebody say Ijebu Ode. If you are there, say Ijebu Ode. Amazuọ vbe do to oghọ vbe, oghọ, oghọ, ya wẹ saga vbe do tọ vbe. Vbe do to oghọ vbe, oghọ, oghọ, ya wẹ saga. Amazuọ. But let me tell am say make e come still talk another lie. Ivere lie, ivere. Ọwẹ, ebo ẹni mẹ nọ si ẹ, ọ like oghegbe. Omozuo, you too like lie to dey do saga. You no fit talk truth one day, you still talk truth. Make dem see am say you dey use truth dey do saga. Wetin dey tell am with saga? Ah, Baba. My people, na Ijebu Ode na dem go swear this one o. Ijebu Ode o. Ijebu Ode o. Make una see am. Before I go release the juju. Before I release the juju, make una see when dem take dey go Ijebu Ode go swear. This Ijebu Ode. Hey, my people, no be small matter o. Dem go Ijebu Ode go swear. Buy ticket go house, go confirm am. Esther dey live video. Ọ vbe live video, u ma ti dey ticket ne u rrie owa. I just spent 27 years for abroad. U ya owa ghi yeke. U zua, u owa vbe ẹgbẹ, u owa, wọ ghi owa sẹ vbe video ya. Eni a wi video ẹre baba. Iran kpe uwẹ ye ọmọ rre. Esther, mẹ suẹn wẹ anything, wẹ a eso. Mẹ suẹn wẹ anything, wẹ a eso, wẹ, u ya mu picture mẹ ye, ẹbọ na tie ne uwẹ, wẹ na mu picture mẹ yọ. E family wẹ ya, ẹbọ ne ọ rhirhi media ya ya. E family wẹ ya la ya. Mẹ, eni a wẹ ju ẹ wẹ gbo ẹ. Iran sẹ police station, police a reject iran. Eni a wẹ family wẹ sa. Iran sẹ police station, police reject iran. A ma suẹn. Wẹ ma suẹn, just dey play. Eni a wẹ. So, my people, now this na when dem go. So now I want to show the juju now wey dem go swear for Ijebu Ode. Make una see the way dem take dey swear juju. Confirm. No be the one wey Esther go swear. Ah, wa be Esther, wa be family area. So let's go. Let's go. Okay, my people, let me release the juju. So now, una listen to juju wey dem swear for. Make I bring their marriage picture come. So and the body make na, no make na allow we, Jerry, uwẹ ya marry okhuo ne ọ do gbe uwẹ vbe arria na. Okhuo na miẹn obọ ya gbe uwẹ, miẹn obọ ya gbe vbe avan. So, my people, una listen to the juju o. Okay. Ayelala. Una listen. I no talk. Ayelala kò gbọ́. Ayelala. Okay, Ayelala kò gbọ́. Ayelala ko gbọ. Alẹdẹlẹru ko gbọ. Alẹdẹlẹru ko gbọ. Alẹdẹlẹru ko gbọ. Akpẹbi Agbogidi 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 ko gbọ. Olokun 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 ko gbọ. Ayelala, I do le erhunmwu ne egbe mwẹ o. Ayelala. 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 Ẹrẹdẹlẹru. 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 Ayelala, I do le erhunmwu ne egbe mwẹ o. Ayelala. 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 Ẹrẹdẹlẹru. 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 Agẹdẹ Agbogidi. Agẹdẹ Agbogidi. Agẹdẹ Agbogidi. Olokun Asọdayọ. Olokun Asọdayọ. Olokun Asọdayọ. Ayelala, mẹ ne Ẹli. I rhie akara wẹ vbe ẹdẹ nẹ na o. I do lẹ gbinna wẹ, I do tu. Ẹhẹn, Ayelala ghi Ijebu Ode, ẹ i wa ye na, ọ na na biẹ na ju uhunmwu ra vbe otọ. Ẹ na wẹ I die emwa na, I do te emwi ne ọ rhiọ mwẹ vbe egbe, ne ọ rhiọ mwẹ vbe ekhọe, I do tama wẹ ghe Ayelala. Esther, ghẹ Esther vbe ovbi ọmọ, ovbi ẹmiuwu, ke irẹn ke ọdọ ẹghẹ Jerry ọmọ Ogiate. A rọnmwẹ ọdọ dẹ na rọnmwẹ ọdọ o. Esther ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ vbe asọn, ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ vbe avan Ayelala. Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ, ma vbe ọdafẹn mwẹ gui, Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ. Ọ na suẹn na vbe kẹ vbe social media. But now listen o, the way she take talk o, ọ wẹ Esther wẹ irẹn ya ghẹ vbe owa ọdọ. Esther na irẹn khian wẹ irẹn ya ghẹ vbe owa ọdọ. Una go see whether na lie the woman dey talk. Te Esther gele na irẹn khian wẹ ọ ya ghẹ vbe owa ọdọ. Una go see the way she take swear. Una go look the juju wey Esther say swear. Inferior. Vbene Esther inferior, na so the juju still inferior. Una dey listen o. He say he go swear for the madam wey carry am come. He swear for the ẹbo ja, ẹbo sọnọ ya ti. Ẹbo ja, ẹbo sọnọ. My people, una dey listen. Ọdọ, ọ na suẹn na vbe kẹ vbe social media. Ayelala, mẹ ne Ẹli. I rhie akara wẹ vbe ẹdẹ nẹ na o. I do lẹ gbinna wẹ, I do tu. Ẹhẹn, Ayelala ghi Ijebu Ode, ẹ i wa ye na, ọ na na biẹ na ju uhunmwu ra vbe otọ. Ẹ na wẹ I die emwa na, I do te emwi ne ọ rhiọ mwẹ vbe egbe, ne ọ rhiọ mwẹ vbe ekhọe, I do tama wẹ ghe Ayelala. Esther, ghẹ Esther vbe ovbi ọmọ, ovbi ẹmiuwu, ke irẹn ke ọdọ ẹghẹ Jerry ọmọ Ogiate. A rọnmwẹ ọdọ dẹ na rọnmwẹ ọdọ o. Esther ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ vbe asọn, ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ vbe avan Ayelala. Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ, ma vbe ọdafẹn mwẹ gui, Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ. Ọ na suẹn na vbe kẹ vbe social media. Ayelala ya gele ghẹ vbe owa ọdọ. I wẹ ne u gbe mwẹ, ne u gbe mwẹ ku uhunmwu tuorre Ayelala. Una hear am? Ayiku, do listen. Ọ wẹ irẹn gha ghẹ vbe owa ọdọ, ne Ayelala ke odukhunmwu gbe irẹn do sẹ otọ. Irẹn gha ghẹ vbe owa ọdọ, wa do listen o. Ivbi Ẹdo. Wa do listen. In life, fake news na im many pass. Evil people, they go go where be say they dey lie. Una come see everything. Ayiku, do listen. Uwẹ ne Ọmọmebo ya mu ẹbọ rre. Ọmọmebo mu ẹbọ rre nẹ na, irẹn gha ghẹ vbe owa ọdọ. Una listen. Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ. Ọ na suẹn na vbe kẹ vbe social media. Ayelala ya gele ghẹ vbe owa ọdọ. I wẹ ne u gbe mwẹ, ne u gbe mwẹ ku uhunmwu tuorre Ayelala. Ẹ o, I ma ghẹ. Esther ne ovbi ẹmiuwu. Jerry ne ovbi ọmọ Ogiate. Iran la social media wẹ ọ te David, ọ te gbe iran mwẹ ya khin. Iran do ya mwẹ, iran do mu rhia wẹ te I ghẹ vbe owa ọdọ. Ayelala, u ya gbe Esther, u gbe vbe asọn, u gbe vbe avan. U ya gbe Jerry ne ọmọ Ogiate, u gbe vbe asọn, u gbe vbe avan. U gbe Ayelala ya ho yọ obọ, ya ho yọ owẹ. Ọmọbọ rre owa ni, ọmọbọ rre owa ni, okpia rre owa ni. Ne u ya gbe Esther, ne u gbe gbọmọbọ, gbọmọbọ ne ọ rre owa ni. Ne u gbe kunu ya tuorre. Ọghẹnẹ ọba rre, ọ wẹ irẹn ya sẹ. Emwi ya ne ọ ma mwẹ da mwẹ, ọ gha ju wẹ ya muẹn. Queen, no, Queen, David ex-wife. Before we reach Queen o, Esther, ne ovbi ọbo ma na tie erha ne erha guọgua vbe emwi ne ọ ye, ọ gha ye ye, before wẹ ta Queen o. I wẹ ne u gbe mwẹ, ne u gbe mwẹ ku uhunmwu tuorre. Te emwi nọ. Ẹhẹn, Ayelala ghi Ijebu Ode, ẹ i wa ye na, ọ na biẹ na ju uhunmwu ra mwẹ otọ. Ẹ na wẹ I tie emwa na, ne I do te emwi ne ọ rhiọ mwẹ vbe egbe, ne ọ rhiọ mwẹ vbe ekpa, ne I do tama wẹ gha Ayelala. Esther, ghẹ Esther vbe ovbi ọmọ, ovbi ẹmwẹ uwu, ke irẹn ke ọdọ ẹghẹ jẹrriọ ọmọ giate. A rọnmwẹ ọdọ dẹ na rọnmwẹ ọdọ o. Esther ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ vbe asọn, ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ vbe avan Ayelala. Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ, ma vbe ọdafẹn mwẹ gui, Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ. Ọ na suẹn na vbe kẹ vbe social media. Ayelala ya gele ghẹ vbe owa ọdọ. I wẹ ne u gbe mwẹ, ne u gbe mwẹ ku uhunmwu tuorre Ayelala. Ẹ o, I ma ghẹ Esther ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ vbe asọn, ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ vbe avan Ayelala. Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ, ma vbe ọdafẹn mwẹ gui, Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ. Ọ na suẹn na vbe kẹ vbe social media. Ayelala ya gele ghẹ vbe owa ọdọ. I wẹ ne u gbe mwẹ, ne u gbe mwẹ ku uhunmwu tuorre Ayelala. Ẹ o, I ma ghẹ Esther ne ovbi ẹmwẹ uwu. Jerry ne ovbi ẹmwẹ ogiate. Iran la social media vbe te David, ọ te gbe ne iran mwẹ yan khin. Iran do ya mwẹ, iran do mu rhia wẹ te I ghẹ vbe owa ọdọ. Ayelala, u ya gbe Esther, u gbe vbe asọn, u gbe vbe avan. U ya gbe Jerry ne ọmọ mwẹ ogiate, u gbe vbe asọn, u gbe vbe avan. U gbe Ayelala ya ho ye obọ, u ya ho ye owẹ. Ọmọ ọkpọ rre owa ni, ọmọ ọkpọ rre owa ni, okpia rre owa ni. Ne u ya gbe Esther, u gbe gbọmọ wẹ, gbọmọ wẹ ne ọ rre owa ni. Ne u gbe ku uhunmwu ya tuorre. Oghe ne ọ ba mwẹ, ọ wẹ irẹn khian si uwu jọ vbe egbe, uwu ọ gha la Esther egbe, uwu ọ gha la Jerry egbe, ọ wẹ irẹn khian si depression vbe egbe, depression gha gbe Esther, depression gha gbe egbe gie owa ya fẹfẹfẹ. Emwi ya ne ọ ma mwẹ da mwẹ, ọ gha ju uwu ya muẹn. Ẹkun ne ọ ya. Ọ wẹ irẹn wọ ugbe. Ne ọ ya ọdia. Ugbe, ọ wẹ irẹn wọ. Agbọn type pikin na, ọ wẹ irẹn wọ ugbe. Queen, if I meet you, meet David. Okay, now that one na for Esther o. Now let's go for Queen o. Now the lie wey Queen go talk for social media, who be Queen? See am, una see the yeye woman here. And what dana? This useless woman so. If I tell you juju wey this woman don do to destroy Omobebo house, you no go believe. Who be this woman? This woman na David ex-wife wey dem dey call Queen. Na him una dey see so. The useless woman wey go ghẹ for owa ọdọ, wey dem chase her comot for house. E come go collide with Esther, make dem for take chase Omobebo comot for house. Because as dem chase am, David come get Omobebo as new wife. New wife na, this one come dey vex. This one now have to go and collide with Esther. Make dem for plan to chase Omobebo comot for house. No evil, no evil wey this woman and Esther no do just to chase Omobebo. So now, this woman, as we dey talk now, this woman, e get husband for house. Una see husband. The most useless. When he leave David, Omobebo husband, when he leave am, he come go marry this Esan man. 'Cause the woman na Esan woman. He come go marry this Esan man. As he marry this Esan man, legally marry am for house o. He go leave this Esan man house. He go go David Africa shop. He go go dey chop, dey do everything. Dey gbọ kiekie. Dey follow David, go dey gbọ kiekie. Every time go leave this, he go even go dey drive David motor. This useless woman so, go dey drive David, the ex-man motor. This useless woman go dey drive am. Now, dem don swear for am. Make him and this his husband collect the swear. My people, make una look the swear wey dem swear for him and this his husband. E no go better for dem the morning. E no go better for dem the afternoon. Anywhere dem dey, I hear say she dey run go police station, different police station. A police station gha gbo okhuo na. I hear say dey run go different police station. A police station gha gbo ẹ. The evil wey you do, you no go police station go report. The evil, you no tell police say you be evil woman. You no tell them. Wa ya report, report, igbiju ẹgbera. All the things wey you go tell Esther, wey Esther take dey bully people, you no go tell police say na you do am. Dem say you dey run, dey follow Benjo, dey go dey find police wey go help you. A police ọ gha gbo ẹ, wẹ police ọ gha gbo ẹ vbe avan. Ekpo ọ gha mu ẹ. A disgrace wey, as you dey disgrace yourself so, this disgrace will continue to come to your life. So shall it be. So receive the swear wey dem go swear for you. You say na Omobebo na him drive you for your husband house, abi? You say na Omobebo na him drive you for husband house. Omobebo no go swear na if na him really drive you for husband house. Listen to the swear. Ayelala dey inside your house as we dey talk so. Ayelala go dey destroy everything wey belong to you. Dey listen. Queen, David ex-wife. Listen. Ne ọ rhie ọdia. Emwi na gbe Esther, emwi na gbe gie owa ya fẹfẹfẹ. Emwi ya ne ọ ma vbe da mwẹ, ọ gha ju wẹ ya muẹn. E Queen ne ọ rhie, Queen, David ex-wife, ne ọ rhie ọdia. You say na me alone. Agbọnta pikin, na drive me for David. Queen, if I meet you, meet David. Ayelala make you kill me. If I meet you, meet David. If you never do adulterous, comot for David place before I know David. Ayelala make you kill me for David. Una dey hear the way they dey swear? He say if he come meet you for David house, if na he drive you for David house, make Ayelala kpai am. Una see the way they dey swear? Now Esther go give juju man money, go dey swear mumu swear. Esther, the way na ya tie boy, the bona say, ebo aho you wawa. Ebo aho you wawa, because una dey use lie take dey saga these people. Una no dey talk truth. Now the people una dey saga, ọmwa na mu oghe ye, but ya tie boy na. Now the person now go vex, bring juju come. Esther ya mu ebi fi agbuari. Esther, the way na tie boy. The way na tie boy. When no be ya tell a queen now. A queen, make you still go bring juju. If na Omomebo drive you comot for your husband house, go bring juju make you swear. If na Omomebo drive you comot for your husband house, go bring juju make you swear. You don marry this man, for you to move on, you no gree move on with this man. This man no dey suck your toto well. This man no dey suck your toto well. They say your toto make gbim. Your toto make gbim. This man no dey suck your toto well. Before your toto, e red like wetin you no know. See as you useless the man. When say when the man you come abroad, no be so this man be. See the way you useless the man now. See the way you useless the man. Dey listen to wetin they swear for you. Dey listen to how they take swear, madam. Una go dey lie for people body just to get favor. Go see all of una. Uwa o, uwa wa the two media now. Una no fit talk truth take do social media. Must you lie? Must you lie? Must una go? Why una go dey lie? What? Efẹko iwa o wa se. Ọni wa toto wa to oghe, to oghe, to oghe, to oghe, to oghe, to. Ọ wa ta lo oghe, ta lo oghe. Oghe no ye na matter. Una never see truth. Lie wey be like truth. Una never see lie wey be like truth. Iye wa vọlọ, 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 we are matter yata. Queen, collect your juju. Wa gbe o. Collect your juju. Emwi ya ne ọ ma vbe da mwẹ, ọ gha ju wẹ ya muẹn. E Queen ne ọ rhie, Queen, David ex-wife, ne ọ rhie ọdia. You say na me alone. Agbọnta pikin, na him drive me for David house. Queen, if I meet you, meet David. Ayelala make you kill me. If I meet you, meet David. If you never do adulterous, comot for David place before I know David. Ayelala make you kill me for David. Now, Queen, you come out for social media. You say na me alone. Na him drive me for husband house. If na truth, Queen, if na lie, no be me drive me for husband house. You don do adulterous. Ayelala, go kill Queen for your toto. Everything wey Queen get, go kill am from heaven. If you no do this one, I no go get rest of mind. Make Queen must, she must reap what she sow. If na true say na me drive you for your husband house, this Ayelala, this God go kill me. Say no. Dem dey marry man wey don first marry before, wey and the wife no dey again. You don do adulterous before I know David. But you come out on social media, you say na me alone. You hear am? Omomebo say you don do adulterous. He still talk am for juju place. He say you do adulterous before David drive you. And Esther know say you do adulterous. Jerry know say you do adulterous. All of them know, but they dey pretend. They don't want to say the truth. They don't want to say, they know say this woman do adulterous. They know, but they don't want to say the truth. They are hiding the truth that this woman did adulterous. Na adulterous make dem pursue this woman for husband house. No be Omomebo make dem pursue this woman. Adulterous this woman did. This woman wey una dey see so, e go dey fuck gym man. Person wey dey do, you know, all those people wey dey train people to gym. Gym man, gym, gym. Somebody say gym man. You carry your wife make go dey learn how to gym. Na wahala o. Wahala o. Gym man, gym. Person wey dey gym. Our not gym. Na go dey fuck this woman. Mama Iku. Wa ko yo wa tie mwẹ yi rẹn o, wa la ọ. A tie wẹ yi rẹn, mẹ vbe ya wẹ ya saga Omomebo dọ, Omomebo ba vbe wẹ. I ma saga Omomebo, I no know wetin you na talk shi. La wa sẹ mwẹ a ye. Omomebo saga vbe tiẹn vbe do viẹ picture ladian. Wẹ na jaji. La khian vbe odọ, ah. Ma jaji na, mẹ di mẹ ta mu wẹ na. Wa jaji, ọ ma, solo ma jaji, ọ ma kẹkẹ nu nọ. Ah. Ọ kẹkẹ ne u nọ wẹ na, iran tama mwẹ. Ọ ma kẹkẹ ne u nọ, wẹ na yayi. Ah. I ma yayi, I wẹ, imẹ nọ wẹ, ẹmwata gele nọ wẹ, gele a sa. Tolo wu ma yayi, egbe yọrọ ma sunu. Ọmwa yan ka vbe call mwẹ ban. Ọmwa ka vbe call, ọmwa ka vbe call mwẹ na kota nodẹ. I wẹ egbe yọrọ ma sunu. Ah. Okay. Wẹ nọ sẹ ne, nọ sẹ na yan odukhun. Ẹ mọ ma vbe ba mwẹ o. Okay, sana ne u mu ba mwẹ na ma. Ọna ne u mu ba mwẹ na ma, because I gualọ ọmwa ne ọ do gu mwẹ guan ne ya. Esther vbe okhuo na vbe owa iran yan hẹn ma ẹmwẹ ọgha vbọ. Iyẹrọ ọghe ma. Wa ya wa dọmọ. Emwi ne I clarify wẹ, ọvbokhan David na ne uwẹ wa mu ladian na ghẹ, iye Desire na. Ẹmwata gha nọ wẹ, I vbe ta vbe ẹghẹ ni, I ma mu ẹn lẹre. Vbene iran ya try sẹ ne iran ye obọ cover ẹre. Ẹgbẹ na, okhuo na gele ghẹ abi ọ ma ghẹ? Danmwehọ, ah, wa ghi ne direct question vbe na ghe judge. Wẹ ọ invite mẹ, moto bọ mwẹ rre. Vbene iran try sẹ ne iran cover ẹre, I ma cover ẹre. Okhuo na, ọ lovbiẹ ke gym ma. Ẹ gym ma. Na wẹ gym. Ẹ gym, ẹ gym ma tie ẹre. I ma rẹn ye gym ma. A restaurant nọ opposite Africa Shop David. A restaurant opposite Africa Shop David. Ẹ a wọ hu okhuo na. Aro mwẹ ma sọe. Ebe John ya fẹ lighi vbe emwi na na sunu. A ma vbe wẹ lẹre. But Esther wo ghi nọ, Esther wo ghi nọ. Danmwehọ, ah, Esther rre ebe John a. La ye ti talọ o, wẹ wa gian vbe a gbe aro a piọn picture ye ti talọ. Okhuo na ru vbe ẹghẹ ni. Ọ ghi ru restaurant iran mwẹ. Emwi ne ọ ka sẹ ọ na kakabọ da mwẹ sẹ ugboloko vbe ọ sunu. E David e family mwẹ. A na miẹn wẹ Nigeria to Nigeria gha nọ. And opposite, restaurant opposite the Africa Shop. Emwi na ni na, ọdafẹn ọmwa ne ọ yan restaurant ni, ne ọ yan restaurant ni, ọ hu okhuo na. Later, ọ hu ọvbokhan David. Later, ma na do họn wẹ, ighe ọ ru gym. Mẹ ma họn ye ọmwa ne ọ ru gym. E matter na te become, wẹ wa ghi gua fian video. I vbe yin emwa na na na. Iran vbe fian video na, iran fo nọ fian video. Uwẹ mu ani ẹ fian. But I like, mẹ I like video na giagia. E first na wa gba e ya. One time, man, iran vbe gia e, iran vbe ya go viral so that emwi ni ma ta ni nọ. Ma go viral emwi rhọkpa. Iran khian vbe odọ. Mẹ dẹ gbe kie camera platform owẹ na. Mama Iku, wẹ nọ sẹ na, wẹ guan de o, ẹ gbe ifi igho yo, ifi ọmọ vbe igho fian yo nu. Ẹmwẹ mwẹ dia khe, ẹmwẹ mwẹ dia khe nọ. The first day wey we carry na te matter na, the first day. U na ta wẹ ne ọmọ mwẹ bọ ya mu ẹbọ rre, te ọ gele ya ghẹ, te ọ ma ghẹ. Ẹhẹn. Now, ọmọ mwẹ bọ by self, ọ na ta vbe ẹdẹ wẹ irẹn tobọ irẹn rhie owa ya te nene ẹbọ. Now, vbene a guan na, ọmọ mwẹ bọ na gele a rrie owa. Wẹ ni ta na, ọ ghi sẹ owa, ọ na rrie Ijebu Ode, ọ wẹ evba na na biẹ irẹn. Now, uwẹ ma na rẹn nene ẹbọ na, mẹ a kpẹre na, ne uwẹ a rẹn vbene, te ọ ma tie ẹbọ na sẹ, wẹ tobọ uwẹ vbe ghẹ ẹre, vbene ọ ya tie, because ẹbọ, ẹ ma ni ivbi Ẹdo ya sinmwi oseghe ne egbe ọmwa. Ẹbọ ya sinmwi oghe. Listen, emwi ne uwẹ ru ẹgbe irẹn ba, ẹ ye ya tie ẹbọ yi na, wẹ listen to ẹbọ na. Ne uwẹ ghẹ wẹ te ọ ma tie ẹbọ na sẹ o, te ọ tie ẹre sẹ o, wẹ listen, ovbi Ẹdo wẹ ghi, wẹ, ọ ya, wẹ listen. Akogbọ. Ayelala Kogbọ. Ayelala Kogbọ. Three times. Okay, Ayelala Kogbọ. Ayelala. Ayelala Kogbọ. Alẹdẹlẹru Kogbọ. Alẹdẹlẹru Kogbọ. Alẹdẹlẹru Kogbọ. Alẹdẹlẹru Kogbọ. Alẹdẹlẹru Kogbọ. Alẹdẹlẹru Kogbọ. Akpẹbi Agbogidi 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 Kogbọ. Olokun Kogbọ. Olokun Kogbọ. Olokun Kogbọ. Olokun Kogbọ. Olokun Kogbọ. Yeah. Yeah. Ayelala, I do le erhunmwu ne egbe mwẹ o. Ayelala. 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 Ẹrẹdẹlẹrhunmwu. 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 Agede Agbogidi. Agede Agbogidi. Agede Agbogidi. Olokun Asọrọdayọ. Olokun Asọrọdayọ. Olokun Asọrọdayọ. Ayelala, mẹ ne Ẹli. I rhie akhara wẹ vbe ẹdẹ nẹ na o. I do lẹ gbinna wẹ, I do tu. Ẹhẹn, Ayelala ghi Ijebu Ode, ẹ i wa ye na, ọvbokhan na na biẹ vbe na ju uhunmwu ra vbe otọ. Ẹ na wẹ I die emwa na, I do te emwi ne ọ rhiọ mwẹ vbe egbe, ne ọ rhiọ mwẹ vbe ekhọe, I do tama wẹ ghe Ayelala. Esther, ghẹ Esther vbe ovbi ọmọ, ovbi ẹmwẹ, ke irẹn ke ọdọ ẹghẹ Jerry ọmọ gia dee. A rọnmwẹ ọdọ dee na rọnmwẹ ọdọ o. Esther ma gie egbe ye ọkhọnmwẹ vbe asọn, ma gie egbe ye ọkhọnmwẹ vbe avan Ayelala. Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ, ma vbe ọdafẹn mwẹ gui, Esther wẹ I rhie iti ya ghẹ vbe owa ọdọ. Ọ na suẹn na vbe kẹ vbe social media. Ayelala ya gele ghẹ vbe owa ọdọ. I wẹ ne u gbe mwẹ, ne u gbe mwẹ ku uhunmwu tuorre Ayelala. Ẹ o, I ma ghẹ. Esther ne ovbi ẹmwẹ, Jerry ne ovbi ọmọ gia dee. Iran la social media, wẹ ọ te David, ọ te gbe iran mwẹ yan khin. Iran do bia mwẹ, iran do mu rhia wẹ te I ghẹ vbe owa ọdọ. Ayelala, u ya gbe Esther, u gbe vbe asọn, u gbe vbe avan. U ya gbe Jerry ne ọmọ mwẹ gia dee, u gbe vbe asọn, u gbe vbe avan. U gbe Ayelala ya ho ye obọ, ya ho ye owẹ. Ọmọ obọ rre owa ni, ọmọ obọ rre owa ni, okpia rre owa ni. Ne u ya gbe Esther, ne u gbe gbọmọ obọ, gbọmọ owẹ ne ọ rre owa ni. Ne u gbe ku uhunmwu ya tuorre. Ọghẹnẹ ne ọ ba mwẹ, ọ wẹ irẹn khian si uwu jọ vbe egbe. Uwu ọghe Esther gbe, uwu ọghe Jerry gbe. Queen David Eswa. Ubẹghe ne a ya tie ẹre, ọghe Esther ni hin na, ọ tie ẹse, abi ọ ma tie ẹse? Ọ tie ẹse, ọ na ka tie, ọ na ka mu gbegbe ẹre. Ẹ i re uwẹ wẹ ne a ya tie nene ẹbọ a? Ẹ i mọ gie ne ọ ya tie ẹbọ, wẹ rhie ya tie ẹbọ. Ẹ ma wu wọ gie, wọ ta vbe ẹdẹ, u na wẹ ne ọ ya mu ẹbọ rre, uwẹ ẹbọ vbe Ẹdo ya sinmwi oseghe ne gbọmwa. Ẹhẹn, erha ya tie ẹbọ. Ọ tie eba na, ọ na mu gbegbe ẹre. Ọ na mu gbegbe ẹre, abi? Then ọ na i vbe mu gbe ọmwa ne ọ ba ẹre, erha ya tie ẹbọ. Erha ya tie ẹbọ a? Erha wa ya tie ẹbọ. Erha wa ya tie ẹbọ zẹ. Mẹ kpe next time, wẹ ghe next time wẹ ya tie, wẹ ghi mẹ kpọ ni. Ọ ma kan mwẹ, gba kpọghẹ sama mwẹ, ọ ma kan mwẹ. Ọ ma kan wẹ, ọ kan wẹ. Next time, ọ ma kan wẹ. Wẹ tie ẹbọ ne ọ ma vbe mu, tie ẹbọ ne family wẹ, u ma gha, ọ ma kan wẹ. My sister, ọ kan wẹ vbe Nigeria. Ẹ sẹ wa na mu aro ya. You are not hearing me. Ọ ma kan mwẹ. Ọ kan wẹ. Because Esther manipulate uwẹ, Esther lu uwẹ. Today, irẹn ghi gba ru IP wẹ picture. A ghi gba ru IP wẹ picture. Wa wẹrẹ ghe a gba ru IP. Okay, now this is ọghe Esther. Ẹ o, ẹ tie ọghe Esther ma mwẹ. No, ẹ tie a mu ọghe Esther. Ọ vbe rrọọ ne ọmọ mẹ bo tie ya. Ọghe Esther kpa tie ni kpọghẹ. Ẹ tie ọghe Esther ma mwẹ, ma ni do ọghe Esther. Ọghe queen hia kpe ma wẹ na wẹ listen. Wẹ listen. Ọghe queen, ẹhẹn. Ọghe queen ma wẹ. Ẹ kpọghẹ Esther ma mwẹ. Ọ tie ẹse. Ọ na kha. Ẹhẹn, ọna e queen. Ne ọ ya ghẹ vbe owa ọdọ. Okay, irẹn vbe ya mu ẹbọ a? Wẹ? E queen vbe ya mu ẹbọ. No, ọmọ mẹ bọ mu ẹbọ na, ọ wẹ queen, queen vbe owa ọdọ. Don Prince, Don Prince. Ihọn wẹ ihọn ọgho mwẹ. La wo wo, mute any motherfucker. Mute any motherfucker want to talk. Mute every motherfucker. A ghi motherfucker mwa na na. Madam, vbene motherfucker vbọ? A ghi motherfucker vbe mwa na. Motherfucker. Wẹ nọ, a respect wẹ nu, a gbe ye gbe. Aye ku wẹ nọ, wẹ nọ, wẹ nọ, wẹ nọ. Ọ wa mi na mu ẹbọ gbe mu kan ru. Ah, motherfucker. La je wa ko. Drop ayeku, drop ayeku nẹ. Shut up your mouth. Please, drop ayeku. Drop ayeku. Wa drop ẹ, abi drop ẹ, drop ẹ. Wa drop ẹ, abi drop ẹ. Ẹyọn, ẹyọn, yẹn dukhu, ba wọnu drop ẹ, wọnu mute ẹ, drop ẹ. Madam, ọkhọ, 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 ọkhọ la ọ. Very good, drop ẹ, ya fiẹ fua with them. So, wẹ na ri platform mẹ, wẹ ma ra je da. So, my Mommy Gloria, ọ wẹ, ọ wẹ, ka wọn ma ghi ka, mẹ ye drop ino dẹ. You understand? Okay, so, yes, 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 you yes. Listen now. I think ọ wẹ ne Ọmọmebo ya mu ẹbọ rre. Ọmọmebo mu ẹbọ rre nẹ. All the old fake account, ọ ya wa hia wa dẹgbe tu unu. Avbe emwi hia ne uwa delete ya fẹfẹfẹ, ke ne ọ sẹ ke ne ọ rra mwẹ. Saga continue. Wa wa dẹgbe wa sẹ, wa viẹ ya yọ. Everybody. All of them, wa wa dẹgbe wa sẹ, wa viẹ, wa ya dẹgbe wa sẹ, wa viẹ ya yọ. You understand? Wa ghẹ dẹgbe delete anything nọkpọkpa. Ọ wẹ oko a wu, a mẹ ivia, erriọ khian ye. You understand? So, wa wa dẹgbe wa viẹ ya yọ, ke ne ọ sẹ ke ne ọ rra mwẹ giẹgiẹ. Wa wa dẹgbe wa viẹ, wa hia wa dẹgbe wa viẹ ya yọ. Emwi a tie ghẹ, kpukpu yẹkẹ ne egbe ma, ne kpukpu yẹkẹ ne egbe ma ọkhọ ghẹ Esther. Kpukpu yẹkẹ, ẹbọ ne u tie mẹ, wẹ, iyu ọkha erha kha, 'cause I hua. Ọnii na gha number one. Kpukpu yẹkẹ, emwi ne ọ sẹ mẹ na wẹ ne imẹ ru wan kẹdẹ ọrriọ a dee, na do wẹ, ọ wẹ ẹbọ ne iran ru. Mama, ọ wẹ ẹbọ ni, kpukpu yẹkẹ Ẹlẹdẹ nian, what is her name? Ẹlẹdẹ, Ẹlẹdẹ, ovbi arua o, ovbi arua o kha ghẹ Esther. You understand? Iye olokun nọ kun, olokun Isago ni ye kun vbe Eziekẹn. Ọ ya mu wẹ, Isago ọ gbe irẹn, Isago ọ gbe irẹn, Isago ọ gbe gbigbi rẹ owa wẹ. Vbene uwa ya na Ọmọmebo, vbene uwa ya na mwẹ, vbene uwa ya na emwa ni ma na wa. Isago ni ọ khian gbele uwa, do uwa gele mwẹ Isago. Do uwa vbe mwẹ ughanvan, Isago khian rhie ye uwa wẹ, uwa khian gbe o. Ẹghẹ ne I na mu, ne I na mu iwinna ẹre, mu iwinna ẹre, ma kha ghi iwinna ẹre a gbe, iwinna ẹre ni ọ gele gbe. Eke ne uwa ma rẹn te sẹ fẹfẹfẹ, na tie ẹbọ nọ, na tie ẹbọ nẹ. You go down to Nigeria now in 1 week, de khu emu ne uwẹ ya tie mu ẹbọ rre. Because vbene a mu oghe ba na, erriọ a mu oghe ba na, ne ojuju kpọ, ne ojuju kpọ vbe social media, uwa gu ọgua vbe agbọn, wa i rhie ọkhọe. Ihẹrẹ ọ gbe uwa vbe agbọn, wa i lọ rriarrie vbe agbọn. Wa ho hua. Ekpukpu iyẹkẹ ne ọ ma ma kẹkẹ vbe ovasabi nọ kẹre. Uwẹ wa kpe record, wa kpe record. Erriọ wa rhie wẹ tota na ni miẹn ma wẹ. Nene record na kpe, wẹ ma miẹn ẹkpẹ ladian vbe social media. A ma miẹn weakness unu wẹ ya ta. That means wẹ mu oghe ba Ọmọmebo. Wẹ ọmọ ne ọ mu oghe ba ne oghe gbuẹ. Ohu ọmwa mu ọmwa, a ya mu ẹbọ ne ọ to gbe ọmwa. Ohu ọmwa mu ọmwa, wa ya kpokpo vbiẹ rẹ ni vbe abọ la wa egbe vbe agbọn. U na gha nian, wa na gha nian, wa na gha nian, ke uwẹ ke ogieva wẹ ne uwa gbe o. Ne uwa ho uwa vbe agbọn, ọmwa ọdọ na ọmwa ọdọ. Ne iwinna ẹre a na mu uwa vbe agbọn, ne wa i vbe miẹn ọdọ ne uwa vbe rọnmwẹ ma wẹ. Erriọ ọdafẹn uwa vbe a wulo ye uwa o. Uwa rhie ọkhọ, wa tie ẹbọ ne ovbi mwẹ, erriọ ovbi uwa khian vbe a wulo ye uwa o, ne uwa mu ihẹrhẹ vbe agbọn, ne uwa bọ la wa egbe. Wa de nian ne uwa do ghẹ ẹre, ẹwẹ ẹbọ lodi, ẹbọ lodi, ne ẹbọ ke lodi. Ẹre u gha ye unu wẹ ya rhie ọkhọ ne u ya hoho uwa ne uwa bọ la wa egbe vbe agbọn. Ghe nene ẹbọ nian, ne ọ ya tie nene ẹbọ na, ọ gberra 1 week nẹ. Ọ gberra 1 week nẹ, ọ wẹ ne a miẹn ne ọ mu ẹbọ gba mu kan uhunmwu, ọ mu kan vbe uhunmwu nẹ nian ne u rhie ọkhọ vbe agbọn, ne u gbe o. De ticket nian ne u gha rrie owa, u gha hoho uwa vbe agbọn, wa bọ la wẹ egbe. A wẹ na wan, na wan, na wan hu uwa, u gha fian vbe ye erha vbe iyuẹ, u gha gbe ọzuọ. Ọmwa ne gua guan, ọmwa ne iran mu rhia, iran mu wẹ rhia guẹzẹguẹzẹ, ọmwa ne ọ vbe miẹn uwẹ ne ọ wẹ ghe ọmwa agbọn. A ma wu ọmwa agbọn, u gha gbe o, wẹ khian rrie isan ne uwẹ ne, wẹ khian rrie ekpa ne uwẹ kpa, wẹ a miẹn ọẹn, isan ne uwẹ ne vbe ekpa ne uwẹ kpa, wẹ khian rrie ọẹn. Wa fian wu, wa bọ la wẹ egbe vbe agbọn. Maybe elephant, maybe anything. So, nikpe the juju wey go swear for queen, Alison, ma sa mwẹ na. No, your dear. You say na me alone. Agbọn type pikin, na him drive me for David house. Queen, if I meet you, meet David. Aye na la make fẹfẹfẹ. Emi ya no ma me da me. O na ju we ya mu. Eh, queen, no your queen, David ex-wife. No, your dear. You say na me alone. Agbọn type pikin, na him drive me for David house. Queen, if I meet you, meet David. Aye na la make you kill me. If I meet you, meet David. If you never do adulterous, comot for David place before I know David. Make Aye na la make you kill me for the photo. No, queen, you come out for social media. You say na me alone. Na him drive me for husband house. If na truth, queen, if na lie, no be me drive me for husband house. You don do adulterous. Ayelala, go kill queen for your toto. Everything wey queen get, go kill am from head to toe. If you no do this work, I no go get rest of mind. Make queen must, she must reap what she sow. If na true say na me drive you for your husband house, this Ayelala, this God go kill me. Say no. Dem dey marry man wey don first marry before, wey and the wife no dey again. You don do adulterous before I know David. But you come out on social media, you say na me alone. Ọmọ akele ime, ọ kú wẹ̀ lọ́dọ̀. Ayelala, ó gbẹ̀rẹ̀ kun tó lẹ́lẹ́ ime, ya gbé kun ikun tó rẹ̀. Ideas, I no know come record me for inside room where I dey. Na only me one dey live for inside house. I surprise when my pictures, video dey social media. Dem begin dey post me. Ayelala, okpia no okpo no, no do record wa dey sell this wowa. Ayelala, ya gbe, ya. Ẹmwẹ ya gbe vbe asọn, u ya gbe vbe asọn, u ya họn amẹ ye eko, ne ọ gbe, ẹ na si ẹdin nẹke, ọ ghi na do rẹkọ je vbe adesẹ ne fu gbọgbọ, ẹ na lọ ne u ya gbe vbe asọn, ne u ya gbe vbe asọn, iran ya ku iko ni, iran ya mu mwẹ ni rhia, Ayelala, u ya gbe iran vbe asọn, u ya gbe iran vbe asọn, ebe iran ta ne social media, a wẹ te iran kẹ vbe obọ dọn, a wẹ iye mwẹ na wu. Iye mwẹ ya zẹ ẹbọ mẹ, iye mwẹ ghi zẹ ẹbọ mẹ after 2 weeks, ẹ iye mwẹ na wu. Ayelala gha gele gha rre ẹmwata, Ayelala gbe mẹ ne ẹli ku to. Ẹ o, ẹmwata, okpia ne okhuo nọ, ne ọ zẹ ladian, ne ọ mu di yan obọ, Ayelala ya gbe ọmwa ni ku to rre. Unu ya gbe ne ọ gbe ọmọ ne ọ gbe igho, ne ọ gbe ọmọ ne ọ gbe igho nene ọmwa. Emwi na ne iran ru mwẹ gbe Ayelala, ne u ya si ọlọghọ ọmwa. Ayelala, u gbe mwẹ ku to rre, ne imẹ ya gbe ku to rre. Ideas, I no know come record me for inside room where I dey. Na only me one dey live for inside house. I surprise when my pictures, video dey social media. Dem begin dey post me. Ayelala, okpia ne okhuo nọ, ne ọ do record vbe adesẹ ne fu owa. Ayelala, u ya gbe, u ya gbe. Ayelala, u ya gbe, u ya gbe vbe asọn. U ya họn amẹ ye eko, ne ọ gbe, Ayelala si ẹdin nẹke. Ugbe. Ayelala, ne u ya gbe vbe asọn, ne u ya gbe vbe asọn. Iran ya ku iko ni, iran ya mu mwẹ ni rhia. Ayelala, u ya gbe iran vbe asọn, u ya gbe iran vbe asọn. Ebe iran ta ne social media, a wẹ te iran kẹ vbe obọ dọn, a wẹ iye mwẹ na wu, iye mwẹ ya zẹ ẹbọ mẹ, iye mwẹ ghi zẹ ẹbọ mẹ after 2 weeks, ẹ iye mwẹ na wu. Ayelala gha gele gha rre ẹmwata, Ayelala gbe mẹ ne ẹli ku to rre. Ẹ o, ẹmwata, okpia ne okhuo nọ, ne ọ zẹ ladian, ne ọ mu di yan obọ, Ayelala ya gbe ọmwa ni ku to rre. Unu ya gbe ne ọ gbe ọmọ ne ọ gbe igho, ne ọ gbe ọmọ ne ọ gbe igho nene ọmwa. Ayelala, ne u ya si ọlọghọ ọmwa ye yan owa. Wa mu picture Esther yọ, mu picture Esther yọ ne ogun a de wẹn. Mu picture Esther yọ. A wẹ na te wan uwa. I scatter, I scatter na. Esther viẹ bọla wa o. Ẹkpiku, u viẹ bọla wa. Iran gbe o. Ma ne gbe e. Wa mudia, ọ gba iran ya gbe, sweet baby ọ vbe je na. Ọna sweet baby nọ ho wa, ẹbọ ọghọ vbe rre na. Mu mwẹ ghe odukhunmwu, mu mwẹ ghe odukhunmwu. Mu mwẹ ghe odukhunmwu, mu mwẹ ghe odukhunmwu, mu mwẹ ghe odukhunmwu. Okay. Yeah, right. Okay, sweet baby, okay, sweet baby ala na. Sweet baby, do viọ wẹ ne u gbe o. Mumu baby, do viọ wẹ. Ida ọkpa efa, Ayelala gbe mwẹ ku to rre. Then ima na ọkpa efa, a glory no your side. But yes, sweet baby, ya rẹ it is up. Una mẹ picture mẹ, una mẹ picture ni mẹ, una gbe na rẹ picture. A rẹ picture ya hẹ wẹ, sweet baby. A rẹ picture ya hẹ wẹ, ọ wu wẹ. Ayelala gha gu ẹgbo wu wẹ. Ọ gha gele mẹ ni ẹni ọta mu bi jẹ mu bi jẹ mẹ rrie wẹ. Ẹna imẹ, Ayelala gha gu ẹgẹ glory. Vbene uwa ya ru ma ni ya fẹfẹfẹ, Ayelala gha ru oṣù wa wa. Ọmọ ne uwa na du iko ni, vbene uwa ya du iko ni, uwa ya ni gbe du iko ni, uwa ya gha gbọmọ gbe igho. Ayelala tọ gha si uwa, ọ gha si uwa vbe otọ. Kapọs. Ida ọkpa efa, Ayelala gbe mwẹ ku to rre. Vbene ima na ọkpa efa, a glory no your side. But yes, sweet baby, ya rẹ it is up. Una mẹ picture mẹ, una mẹ picture ni mẹ, una gbe na rẹ picture. A rẹ picture ya hẹ wẹ, sweet baby. A rẹ picture ya hẹ wẹ, ọ wu wẹ. Ayelala gha gu ẹgbo wu wẹ. Ọ gha gele mẹ ni ẹni ọta mu bi jẹ mu bi jẹ mẹ rrie wẹ. Ẹna imẹ, Ayelala gha gu ẹgẹ glory. Vbene uwa ya ru ma ni ya fẹfẹfẹ, Ayelala gha ru oṣù wa wa. Ọmọ ne uwa na du iko ni, vbene uwa ya du iko ni, uwa ya ni gbe du iko ni, uwa ya gha gbọmọ gbe igho. Ayelala tọ gha si uwa, ọ gha si uwa vbe otọ. Kapọs. Ah, that is so dey do me too much o. Since last year. Ayelala, a wẹ emila ni mu ne Esther Aduariri. A wẹ emila ne ọdafẹn mwẹ de ye otọ nọ, ẹna ya mu ọkpa vbọ. Ọ gha gele emila ne ọdafẹn mwẹ de ye otọ, ẹna ya mu ọkpa vbọ, Ayelala ne u gbe mẹ ne ẹli ku to rre. Ẹ o, ọmwa ne ọ ta ladian, wẹ emila ọghe ọdafẹn mwẹ ya mu, ne ọ ya dẹ emila ni, ya wẹ gift ne okhuo ni, Ayelala ya gbe ọmwa ni o, ne u ya ho ye owa o, ọ gbe ọmọ gbe igho. He say, "Oh, to Frank, Omozo say your wife drive you, na im make you never enter live video since." Na all those lie of una dey believe. Dem dey swear for them so. Ẹbọ mu gbe iran na. Na hell, oh, na so so lie una dey believe. Na swear dem dey swear for them so, dem dey lie for people body. Listen to swear. You are not hearing me. You dey listen to Frank Omozuo, wey dey lie for living. That one dey lie for living. Una dey happy for person wey dey lie. Ah, God. Listen to people wey dem dey swear for. Dem dey swear for their generation. As we dey talk so, juju, juju full their house. Make you say yes or no. Go ask brother, no, go ask Victor now. Victor go tell you whether na yes or no. No come dey ask a yes question for here. Ugogo ija wa gbọn. Yẹrẹ gbọn. Awẹ iye mwẹ wẹ ẹbo mẹ, ọdiọn rhirhi wẹ ẹbo mẹ, ọdiọn rhirhi gha wẹ ẹbo ne imẹ ni ẹre, I wẹ ya Ayelala ne u gbe imẹ ni ẹre. Ẹ o, okpia nọkhọn ne ọ ta ladian, Ayelala, u ya gbe ọmwa ni, u ya gbe ọmwa ni vbe asọn, u ya gbe ọmwa, u ya gbe ọmwa ni vbe asọn. Ọmwa na wu nẹ, ẹ gie egbe ọkhọ Ayelala. Awẹ iye mwẹ wẹ ẹbo mẹ, ẹ ya mu David, mẹ ne eni gha ye ẹbo ya mu David, ọ ne ya mu okpia ke okpia rhọkpa. Iye mwẹ gha wẹ ẹbo ne imẹ, wẹ ẹ ni miẹn ya mu okpia. Ayelala, wa gbe mwẹ kun utu. Ẹ o, iye mwẹ ma wẹ ẹbo mẹ, okpia nọkhọ nọ, ne ọ ta ladian, Ayelala, u ya gbe ọmwa ni kun utu. U ya gbe vbe asọn gbe vbe asọn. Emwi ya nọ mwẹ, emwi ya khian ya ginna. Ayelala, u ya gbe ọghe, u ya gbe ọghe, u ya ho yọ ẹko vbe asọn, u ya ho yọ ẹko vbe avan. Mẹ ne eni gha gele ẹbo ya mu David. I na rhie emwi ba ẹre wẹ, ne okpia na nọ mwẹ nẹ, ọ nọ zọ mwẹ ọse, ọ ke okpia ke okpia rhọkpa. Mẹ ne eni na lu ẹbo ne I ya wanrre, ọ iye mwẹ na wẹ ẹbo mẹ, I kere wẹ ẹbo wẹ, ẹ ni miẹn ẹbo na, I ya lu ẹbo na, Ayelala gbe mwẹ kun. Ẹ o, iran wẹ ne I ya mu mwẹ ni rria, vbe iran ya kpokpo ni, Ayelala wẹ ya, u ya gbe iran kun tuorre. Ọmọ ọrọ wa ni gbe tuorre, ọmọ ọrọ wa ni gbe tuorre. Emwi ne ọ ya rre owa ni, ne u ya gbe iran, ne u ya gbe iran kun tuorre. Ayelala miẹn o, I mu nuẹn o, ẹre ya nọ khin mwẹ kọ, I mu iran nuẹn vbe asọn, mu iran nuẹn vbe avan. U ma na gbe iran ne esi iran obọ, ọ nẹ sẹ ne iran ta lele emọ na ẹmwata. Wẹ ẹ o, Esther, ọ wẹ te iran zun ya tae, Ayelala Esther, ne ovbi ẹmwẹ iwu, u ya gbe kun tuorre. Ọ na gba na rẹ phiyọ mwẹ prison, vbene I ma na sẹ kene prison ghẹ ye, I ma ye obọ vbe ya ta pua RIP asọn, ọ ye obọ vbe ya ta pua RIP avan. RIP ni, owa Esther, ne ovbi ẹmwẹ iwu, ọvbokhan Jerry Ọmọgiate, owa wẹ, ọ gia na sunu, ku wẹ kọkọ wẹ ghẹ Jerry, owa uwa ọ na sunu, RIP ni, egbe uwẹ. Ọ khian na sunu, egbe uwẹ tobọ khian na sunu, egbe Jerry ne Ọmọgiate, egbe uwẹ ọ khian na sunu. Cause vbene uwẹ gbe, erriọ ọdafẹn wẹ gbe, I ma gbe yọ uwa wan, I ma gbe episu uwa wan te, ọ wẹ te uwa wẹ egbe, kẹdẹ nẹ na kpa, uwa khian ovbi, uwa khian ovbi Ayelala, uwa khian emwi owa Ayelala. Ugbe. Ayelala miẹn o, ugbe. I mu emwi ya mu nuẹn dashi. Ẹgba, ẹ bá mi gbé fún ìmọ́lẹ̀. Omi o, Elizabeth àti Elizabeth Gernot. Àti Elizabeth. Ẹni. Ẹni. Ẹni la ọmọ ẹgbẹ́. Ṣùgbọ́n ẹ máa gbẹ́jẹ wọn. Àṣẹ. Gbókúta wa láwùjọ lọ́gbẹ̀ẹ́. Àṣẹ. Gbókúta ọmọ ẹni lọ́gbẹ̀ẹ́. Àṣẹ. Àṣẹ. Ṣùgbọ́n ẹ máa gbẹ́jẹ wọn. Àṣẹ. Gbókúta wa láwùjọ lọ́gbẹ̀ẹ́. Àṣẹ. Gbókúta ọmọ ẹni lọ́gbẹ̀ẹ́ wọn. Àṣẹ. Àṣẹ, àṣẹ, àṣẹ. Elizabeth Gernot. Àti Elizabeth. Ẹni. Ẹni. Àṣẹ. Ṣùgbọ́n ẹ máa gbẹ́jẹ wọn. Àṣẹ. Gbókúta wa láwùjọ lọ́gbẹ̀ẹ́. Àṣẹ. Gbókúta ọmọ ẹni lọ́gbẹ̀ẹ́ wọn. Àṣẹ. Àṣẹ, àṣẹ, àṣẹ. Àṣẹ, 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 àṣẹ. Àṣẹ. Àṣẹ, àṣẹ. Ayelala miẹn o, I mu emwi ya mu nuẹn dashi. Ẹgba, ẹ bá mi gbé fún ìmọ́lẹ̀. My people, una see the way Ọmọmebo take settle down swear the juju. He say if he lie against them, he swear. My people, make una see juju wey Esther go swear. Make I play juju for una. Make una see the way Esther fake. Na say juju fake. Make una see juju wey Esther go swear o. If no be fake, as Esther fake, na say the juju wey he still swear still fake. Make I show una. Ogun ọba gha gbe ẹvbo, ọba gha gbe. Ọmọ na gbe picture. Ọ viẹ gha gbe ovbi wẹ ye uwa o. Ọmọ gha wu uwa o. Ọmọ gha wu uwa ẹwẹ. Ọmọ ya wu uwa, ọmọ ya gha wulo ye obọ. Iran wẹ iran wua. Wẹ ya gha wulo ye obọ. Iran wẹ iran wua. Ifo, erriọ ya tie ẹbọ vbe Ẹdo a. Rhunmwuda iran zẹ. Okhuo na ladian vbe Ẹdo, he say the truth. Ọ wẹ, wa vbe Jerry, abi wa vbe David, wa tie ọgbalegbe ni. Uwu seke ne ẹbọ je ma tọ ni, wa ya te emwi ọvbehe. Mẹ, ọ gha te mẹ saga wẹ na wẹ, e Jerry wẹ Esther o, e Jerry wẹ, wa miẹn video ni na ta vberriọ a. Te imẹ hia gualọ oghe ya wẹ saga, isuẹn ya gbe ẹvbo ro wẹ. Iran gbe ẹdẹdẹ gbe ẹdẹdẹ ya ladian wẹ, wa dee o, e David wẹ Esther o, e David wẹ Esther o. Mẹ ma ya si wan lele uwẹ, because I rre evba. I gualọ oghe wẹ saga. Iran ọghọ mwẹ, iran wẹ Don Prince. Ubẹghe vbene ọmọ mẹ bo ya tie, iran ọghọ ọmọ mẹ bo. Ubẹghe vbene ọ ya tie ẹbọ ban nian. Ọ wẹ emwi na ta lele, ẹhẹn, ọ wẹ emwi na ta lele, lele irẹn na. Ọ wẹ dẹ ma ta nọ. Wẹ a bẹghe ọmọ mẹ bo ne ọ ya tie ẹbọ, wa rẹn ọmwa ne ekhọe wan ni hin. Wa bẹghe Lizzy K, vbe Lizzy K ya tie ẹbọ, wa rẹn emwa ne khian gele wan na mu oghe iran ru. Ena ghi wẹ defend. Ena ghi gbe defend match. Ọ ma mu wẹ la ẹguẹ ebo. Ọ ma mu wẹ la ẹguẹ ebo. Ọ ghe dẹ ẹmwata ne okhuo na gele mu wẹ la ẹguẹ ebo. Uku wẹ nẹ ẹbọ ne ọ gbe Esther. Okay. Ẹ, ọ mu wẹ la ẹguẹ ebo. Ọ na mu oghe je wẹ obọ. Ọ na mu oghe je wẹ egbe. Uwẹ ne ẹbọ vbe gbe nene okhuo. Eni ya tie ẹbọ. Egbe ẹbọ na, ọ vbe gu egode social media president. Egbe ẹbọ na vbe ya mu rre. Egbe ẹbọ na vbe ya mu rre, ebe one side. Ẹbọ na wa rhie igho yan, wa mu ẹgbe iran, wa mu ẹgbe iran. Ọbo dan nọ. Ọbo dan, avbe ọbo ja, eso ne ọ rre Ẹdo. Ẹbọ na command wa tama ẹghẹ ne ọ ya wẹ, wa mu ẹgbe iran vberriọ. Ọbo ja iran khin. Wẹ listen, wẹ listen ikpẹ khian, wẹ listen. Wa kpaegbe ne uwa do khọkhuo na. Ọmwaikọmwa ne ọ ghi ba Esther oghe. Ọ ba Esther oghe, ọ wẹ Esther miẹn rhọkpa ru irẹn re. Ọ na wẹ Esther wẹ ọtiẹn ọdafẹn ọnrẹn, ọ ka hu Esther, ọ na do pass on Esther ye ọdọ ne ọ rhie ye owa na. Isa, ogun, ọ gha vberriọ ni, sẹ orhu ne ọmwa ni gbe. De vberriọ ni, ẹgiẹgiẹ ogun wa gbe ọmwa ne ugbogbe yanyan. Ẹgiẹgiẹ ugbo. Wa Esther, uhin gbe Esther, emwi rhọkpa vbe gbe Esther. Wa wa cover ne cover. Larre ẹbọ, emwi rhọkpa vbe gbe Esther. Egbe ẹbọ na, ọ gha egbe ẹbọ na vẹ do, ẹvbo ya wa. Ọbo dan nọ, avbe ne ọ ya ba ẹvbo ni khin. Ohin gbe Esther do. Ọbo dan nọ. Emwi rhọkpa vbe, wẹ bẹghe ẹbọ na tie ban wẹ, I gha zẹ oghe ba iran ne ẹbọ na ko dunmwu gbe mwẹ sotọ. Wẹ bẹghe na ya tie ẹbọ ẹre. Esther ma vbe tie eni egbe iran at all. Ah, ọbo, ọ sẹ ne emwi uwa na ghi sẹ, wa eso, ẹbu wa sẹ. Vbene ọ tie ẹbọ, epala gu mwẹ tẹ nọ na, epala gu mwẹ tọ nẹ emwi, vbene okpia na tie ẹbọ na nian. Vbene ọ tie ẹbọ na one side nian, ẹbọ na do gho yo ghere, ọ do ghe wẹ Esther rhunmwuda nọ rrọọ, ọ da egbe werriegbe, ọ bu ọbo ni ne ọ tie ẹbọ ni, ọ ya gbe ọbo, ọ ma gbe ọbo, a wu irẹn wegbe, ọ gbe igie owa ẹre. Kakabọ, kakabọ, wọ́n na dey listen to you. Wa listen. Isa, ogun, Esther oghe. Ọ ba Esther oghe, ọ wẹ Esther miẹn rhọkpa ru irẹn re. Ọ na wẹ Esther wẹ ọtiẹn ọdafẹn ọnrẹn, ọ ka hu Esther, ọ na do pass on Esther ye ọdọ ne ọ rhie ye owa na. Isa, ogun, ọ gha vberriọ ni, sẹ orhu ne ọmwa ni gbe. De vberriọ ni, ẹgiẹgiẹ ogun wa gbe ọmwa ne ugbogbe yanyan. Ẹgiẹgiẹ ugbogbe yanyan, sẹ ugbogbe yanyan vbe afa. Ẹgiẹgiẹ, ekeke ne ọmwa ni lẹ ye ogun ya gbẹgi ne evba. Ọ rre society gbẹgi ne evba. Ọ rre ekeke ne ọ rre ya gbẹgi ne evba ni. Ọmwaikọmwa ne ọ ya ba Esther oghe. Ọ ya ba Esther oghe vbe asọn, ọ ya ba Esther oghe vbe afa. Ogun gia wẹ fo ọmwa ni rre. Wẹ ne I ta ẹre okhian ye. Ogun ẹgiẹgiẹ, ọmwa ne ọ ghi viọ picture, ọ ghe tie Esther. Viọ Don Prince. Ya ni ẹmwẹ agbaru happy lele picture ya. Ọ wẹ viọ Don Prince, wẹ vbe ni mẹ evba. Ezaza gha la wẹ gbe ọbo. Ọbo nọ. Ọ wẹ Don Prince ọ to gbuẹ ọbo ja. Erriọ ya tie ẹbọ. Ọ ne viọ picture, ọ gha tie Esther gi mẹ, I wẹ larre, ẹbọ ne uwa tie, uwẹ mẹ ne ọ gha to gbe uwa, uwẹ sister ne ọ gha to gbe uwa. Ọ wẹ yẹ wa. Ọbo dan nọ. Already ya viọ mọ gun mwẹ, mọ wẹ picture bu gbe nẹ nọ yẹ wẹ. Mọ wẹ picture bu gbe nẹ. Already nọ ya viọ mọ rre, wa gbe o. Ọ wẹ yẹ wa. Ọbo ja. Ọbo nọ wa. Ne ọ ma ne gbe ẹre. Ẹghẹ ne Queen na ya kun avbe picture, kun emwi ivbia, kun ẹmwẹ Esther ne Esther ya gbe ọmọ mẹ bu, wa ma tie ni. Ẹghẹ ne Sweet Baby ya kun picture ọtẹn ọmọ mẹ bu gie Esther, wa ma tie ni ne uwa gbe o. Isọ wa, wa miẹn ne ọ sẹ wa. Wa miẹn ne ọ sẹ wa ne uwa ghi so. Ghẹ ẹbọ ne uwẹ ya tie Esther, vbene uwẹ vbe ye, rhie nene ẹbọ vbe ye, uwa look ua. Iran look with date. Ẹmwẹ oja iran khin, ke irẹn ke nene ọbo nọ tie ẹbọ ni, ọmwa oja iran khin. Wa tie wa look date. Ivbi Ẹdo ma ba ẹbọ na. A i kpe ẹbọ na fo nẹ, a tama ivbi Ẹdo, te iran ba ẹbọ na, ẹbọ na ne uwẹ tie deba nẹ, ne ọmọ mẹ bọ tie, a ghe ne iran ba. Ivbi Ẹdo watch mwa, na kpe fo nẹ, na ghe te iran ba ẹbọ na. Ọmwa ni nọ wẹ, ke irẹn ke Don Praise, ogun wa gbian, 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 koko gbian khama. Ogun, usọ udu, ogun fi ogun jẹ isagele ne ukpo, mu ẹvbo asọn, mu ẹvbo avan, mu ẹvbo ọviẹn ọre. Eko ogo na do ya gu ima wẹ na khin. Ọkpa ne ọ ma fian na do ya gu ima wẹ na khin. Ogun ne ọ ka ghele ẹgiẹgiẹ. Esu ne ọ ka ghele ẹgiẹgiẹ, wa ya wa kpaegbe. E Don Praise, wẹ tobọ uwẹ, u na gba ru IP lele picture ọghe Chester. Ọmwa ne ivie picture ọghe Chester guẹ. Mẹ a miẹn uwẹ, Ediọnmwa, mẹ a miẹn picture uwẹ, the way mẹ ya saga wẹ, a wa lẹga wẹ. Obẹ te uwẹ mu face uwẹ lẹ. Mẹ a miẹn uwẹ, ẹbọ dan wẹ tie ni, e class ọkpa ghi la face uwẹ. Iran na ba tama imẹ wẹ iran ẹbọ na, a miẹn picture uwẹ rhie gie mẹ ọbo. The way mẹ ya gbe uwẹ, wẹ a ye mẹ clear vbe ẹbu uwẹ ne uwẹ ghi mu Don Prince. Wẹ tama wẹ na, Ẹdo, ẹbakhara, ẹ tie ẹbakhara vbe Ẹdo, uwa mu Ẹdo rria. Uwa mu Ẹdo rria. Enọ rhie imẹ bẹghe picture uwẹ ọbo na na, ye ize gbe ijuẹ vbe arria na. A wa Ọsẹ na wa gbe, ọsẹ na wa gbe, ize gbe ijuẹ. Ẹbọ ne uwẹ, wẹ isekere ẹbọ jẹ, ẹbọ a ta wẹ, "Go back to Don Prince, go back to Don Prince." Ẹbọ a khu wẹ, ọ khu wẹ bu mwẹ dee. Ọbo, ye ize gbe uwẹ. Ọbo ja. Ẹbọ a ta wẹ, ọ wẹ, reject, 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 reject. Wẹ mẹ kẹ ba te reject, reject, reject. A wa bi juẹ rẹ yi. Ọ ghi yan wa, u dan wa nọ. Ẹbọ na sua. Ọ be one side. Ọ be one side. Erriọ ya tie ẹbọ. Ọ be one side. Wẹ lucky ma miẹn ijuẹ ọbo na, ye ize gbe ijuẹ. Wẹ ọ mẹ ka na gbe ijuẹ ọbo, ọbo ẹ vbe vbe ta. Ọbo, ye ize gbe ijuẹ vbe media, eh? Ye ize gbe ijuẹ. Wẹ a so, ẹbọ wẹ a tie, ọ tie, chua, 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 chua. E Don Prince na khin na, chua, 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 chua. Ọ gha te uwa vbe tie ẹse ban, I vbe tie ẹbọ nuẹn, irẹn ghi winna vbọ ru. Ọ gha te uwa tie ẹse ban, wẹ vbene mẹ na, vbene okhuo na rre, ọ i mu gbe egbe ẹre, ọ vbe mu gbe emwa ni mu oghe yan. Ẹ ne uwẹ wa tie one side, tie one side, u ma vbe tie ne Esther, u ma vbe tie ọkpa ne Esther. Ah, baba, una dey listen. Ke uwẹ ke emwa ni duẹ kini, uwa ya gha fian wu. Fire! Ogun gha gbele uwa. Uwa miẹn ogun vbe egbe. Ogun gha wu uwa esagiẹ vbe asọn. Ọ gha wu uwa esagiẹ vbe avan. Ogun ẹgiẹgiẹ. U yi iran rhie emọ rẹ ukpo na. Yi iran ọmọ rhie emọ rẹ ukpo na. Yo, uwẹ la owa ni. Wa i gbe ẹbọ gbọ, ọkpa gbọ, ọkpa guọghọ ye otọ. Ogun ẹgiẹgiẹ keke ne ọ wa rhie a je. Ogun Isango gha sua ẹre guẹ. Isango gha sua ẹre guẹ. Esu i sua ẹre gie uwẹ ne ogun. Ogun izagha lele ukpo. U gha mu na sua wọn esagiẹn ne ọ na rere guan ladian. Ọ do zọzọ gba. Ọ ya zọzọ gba. Ọ ya sa ne Esther. Esther, irẹn vbe Esther, ọ do fi ẹgogo lele ya. Ọ do zọzọ gba. A gha na zọ obọ. Ọ do asa ne uwẹ ne ogun. A fi ẹgogo. Ogun ọba gha gbuẹ wẹ nọ, a fi ẹgogo. Ijuẹ rẹ a fi ẹgogo. Uda nọ. O, wẹ do mu face lẹ yi. Uda kpia ni khin. Wẹ mu face wẹ ladian ne u gbe o, ẹbọ ya ni mẹ rre emwa, iran mu face ladian. Ẹbọ ni mẹ hia mu ladian, but ya cover face ya, but iran mu face ladian. But o wẹ mu face lẹ e. Ẹbọ ne avbe ọmọ mẹ bọ ya tie, the native doctor show face o. They no dey do wayo wayo wey you do your way, no show your face o. They show their face. Why you no show your face if you know say you real strong? Ohan gẹda wọn wu. If you know say you strong, why you no show your face? Aboja. Ni gbe gbogbo. Nọ na wẹ face ẹ ladian. Mo ara le nẹbọ nọ to. Ni mẹ tama uwẹ wẹ, mo ara le nẹbọ nọ to. Ya nọ, uwẹ wa tie ara le, mo ara le. Mo ara le nẹbọ nọ to. I rhie ogun, a ma biẹ ogun ni. Ara le mẹ, mo ara le. Ẹ wa ma biẹ ogun ni, okpia ni gui a wa tie ẹbọ na, ẹ dẹ do dọ, okpia ni yan udan. Okpia ni udan. Ogun, iran mu ogun nọ, ọ sẹ na tie wewe. Ọkhua mẹ ghi lo, mẹ ghi kabọ lo ogun, ogun ghi mwẹ power, ọkhua mẹ ghi lo. Ekpẹkpẹ, ekpẹkpẹ mẹ ghi lo. Iye nọ mẹ, iran ghi khọn ni mẹ, mẹ ghi lo ogun vberriọ, ogun is powerless. Ogun power, Ogun is very power, but okpia ni rhunmwuda nọ, ẹbọ ni ọ ma kpa vbe owa ere. Ogun is not powerless. Ọkhua ẹmwẹ ghi lo, ọkhua ọ gha gbe iye, ọ gha gbe iye Esther. Iye Esther, ọkhua ọ gha gbe, ekpẹkpẹ ọ gha gbe. Iye ne ọ ma gha tie ẹre emwi. Iye ne ọ ma gha tie. Rhunmwuda wa nọ. Vbene wa ya tie ẹbọ na, ọ ma dẹdẹ yọ rhunmwuda nọ. Very useless woman. Ọ wa rre Satan na. Iye ne ọ ma gha tie ẹre. Isun iran ne ọ wa ma vbe oghian iran ọghe ọkpa vbe ọbo nọ enegbe. Isun iran ne ọ wa Satan na. Iye ne ọ ma gha tie ẹre. Isun iran na, ọ wa rubbish avbe ọbo nọ enegbe. Ọkhua gha gbe vbe owiẹ, ọkhua gha gbe vbe avan, ọkhua gha gbe vbe asọn, u gha sun uwu. Mẹ ghi tie Ogun vberriọ, wa powerless Ogun nẹ. Ogun is not powerless. It's not powerless. Okpia ni nọ tie ẹbọ ni iran rhunmwuda, iran ọmwa ne ẹmwẹ ẹtin. Rhunmwuda okpia ni khin. Ọ ya sa ni Sango. Vbene na ye rriọ, Ogun ye! Ogun ẹgiẹgiẹ, udu ọmwa ni, a ya Okpia na dẹgbe wa so ni Ogun ma na, pardon, please, mẹ lẹ na ba bi okpia ni ehọ. Ekeke, ne iran na ya do iko, e Don Praise, e pictures, ne u ya gba RIP lele, e tie Esther ne u gba RIP lele iran re, ẹgiẹgiẹ, Ogun nọ ka gele, ẹgiẹgiẹ. Bu Don Praise a rrie, a khian, Ogun ọsẹ Ogun avan, Ogun na kpọkọ, Ogun na mẹ, Ogun ne erhẹn, Ogun ne izide, ẹgiẹgiẹ, wa ya wa kpaegbe, wa kpaegbe. Iwinna na khian owa nẹ, te uwa ghọ okuo na. Esu nọ ka Avbe Ogun fi iyeke gbuẹ nẹ, ẹbọ ni ma kpa vbe owa wẹ rre. Wa ya wa kpaegbe, uwa do khọn okuo na. Wẹ ne ta ẹre ọ khian ye. Ebe RIP khian, RIP khian suẹn. From next week. Avbe Ogun fi iyeke gbuẹ nọ okpia na, Ogun ma kpa. Everywhere go ya ye. From next week, everywhere na RIP. Me now, this week now, by God grace, I go travel. My people, make I quick tell una this one. I go travel, that is some days. Maybe if I travel now, dem fit come dey talk say my wife don pursue, I no dey house go. My people, I get wetin I dey do. No be everything I dey talk for social media. Una dey see am so, I get wetin I dey do. Even though they say my wife don pursue me comot for house o, they talk, when I no believe them. I no suppose tell una say I wan travel, but based on say I don get fan base, I don get people wey still love me. So I dey tell una say that is some days, Don Praise go travel. So in case me I travel, I come dey do video for that side where I dey. Make una no feel say me and my wife get problem o. Even though they go dey talk say wife don pursue, make una no listen to them o. They be yeye people. Na so so lie lie they take dey do saga. Una dey hear me? Iran kue, iran no tell me wa guan nẹ o. We are hearing you. Una, if una dey hear, una write yes. If you are hearing me, write yes. Yeah, oh, tell me. You are not hearing me. Yeah, oh. If you are hearing me, write yes. Abeg, today na which date I talk am? Na today na 3rd. Today is 3rd. Na here now, today is 3rd. Abeg, make una hear well. In case some people, you know say some people deaf well well. In case maybe for few days from now, una come see say Don Praise no dey do video for house. Come dey do video for on that strange place. You dey see am so? I get wetin I dey do. Everybody get wetin they dey do. You understand me? So as you wey dey watch me now, you who get wetin, everybody get wetin they do. Ehen, everybody get their own secret of life. You dey see am so? No be everything I come dey talk for social media. Till the thing don ripe, all of una go see am. You dey see am so? So in case if I travel, I dey do video for any place, me and my wife no get problem o. Me and my woman no get problem o. Una no listen to any useless fellow wey dey say, "Hey, wife don drag." Una no listen to them, they be fool. They no see anything take saga me. They dey find one or thing wey they wan hide put, wey they take saga me. They no see. Una dey hear me so? I be big fish. My hand dey meet them well well. So they no see anything wey they wan take saga Don Praise wey go land. So na just to manipulate una, manipulate una with lie to saga Don Praise. Make una for talk say dem dey try. Na so, na rubbish dem be. Wa believe in ya do? Make una no believe them o. I say make I quick tell una. In case of any moment from now, I come dey do video for another place. Make una know say Don Praise talk am say he go travel. I have so many things doing on my own personal. Una dey hear me so? Una dey hear? Ehen. Oya Wesley, thank you for hearing. God go bless all of una wey understand that area. So now, una see the juju wey I play just now. The juju, make I just play again, make I no talk, please, make I just play film. Una see the juju wey Esther go swear for her children. Make I put pikin here. Me I know say na pikin dey swear for. Ne I mu ovbi ẹre ye emwa. Ladian, ọkpẹn ne ke mu nene okhuo ladian, ọ na vbe do rhie ẹbọ, ọ na vbe do rhie ẹbọ, ọkpẹn ne ke mu, imẹ ghi pity rhọkpa, azẹn ya hin, azan biazẹn, ma ya bring this one come out, ẹ ya pity, I wa gbe ya hin, mẹ ghi pity rhọkpa, I te mwẹ pity mẹ digbe, Esther no pity again, I wa mu na ladian, ne ọ na vbe do rhie ẹbọ, ọkpẹn ne ọkpa kevbe ne ọ na vbe, ẹbọ gha guọghọ ivbi wẹ ya. Ne ọ na vbe rhie ẹbọ lare, I te wẹ ghi mu ẹbọ gbuẹ, ogun ọba gha gbe ọmọ na. Ọmọ na, u gha wu fian. Wẹ vbe ka wu ghẹghẹ nẹ, a gua mu ẹbọ ba wẹ. E Jerry ma ka like wẹ. Lare wẹ ne ọ ho wa, e Jerry ma ka like wẹ. A vbe gua mu ẹbọ ba wẹ ne u je na. Jerry no fit like this one. If you go check Jerry page, you no go see this boy picture for there, Jerry page. Jerry no like am. That is why God no give Jerry another pikin so. Jerry na bad person. No like this boy. So make una listen to the juju wey mama go swear. Make this boy use ear take carry am. Ọmọ na. Ogun ye mo ye, akpe bi odo gege telege gua gbogbo gua gbogbo gua kalu de ya no kwi. Esu no kagele, esu gba. Ogun eso ogun afa. Ogun na mẹ, ẹbibiẹrẹ. Ogun na kpọkọ. Ogun asọn. Ẹgiẹgiẹ ogun ya fẹfẹ ni rre wa, wa ya wa tu umu. Wa tu umu, wa sẹ, wa tu umu, wa van. Wa tu umu, wa vbiẹ yọ rre. Ẹgiẹgiẹ, ọyẹn ne ọ ghe Esther, ọmwa ne ọ ghi ya ba oghe, ọ na ya ba oghe wẹ, Esther wẹ te irẹn ye, ya la ẹvbo ebo. Ọmwa ma mu irẹn gha rrie ẹvbo ebo. Ọmwa na ya ta nian wẹ, okhuo vbenian na, ọ mu ẹn gha rrie ẹvbo ebo. Ogun ne ọ ka ghele, ọ gha rẹn ẹmwata. Uzọrọ ne ọmwa ni gbe. Ọ gha rẹn ogun ne ọ ka ghele, wa gbe ọmwa ne u gbe ọgbe yanyan. Ogun ye! Ogun ẹgiẹgiẹ. Ekeke ne ọmwa ni rhirhi. Wa ya, afiangbe wa ya wa kpagbe ne uwa do khọkhuo na. Ọmwaikọmwa ne ọ ghi ba Esther oghe, ọ ba Esther oghe, ọ wẹ Esther miẹn rhọkpa ru irẹn re. Ọ na wẹ Esther wẹ ọtiẹn ọdafẹn ẹnrẹn, ọ ka hu Esther, ọ na do pass on Esther gie ọdọ ne ọ rhie ye owa na. Isa, ogun, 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 ọ gha rẹn vberriọ ni, zọrọ ne ọmwa ni gbe. De vberriọ ni, ẹgiẹgiẹ ogun wa gbe ọmwa ne u gbe ọgbe yanyan. Ẹgiẹgiẹ u gbe ọgbe yanyan, ọsẹ gbe ọgbe yanyan vbe avan. Ẹgiẹgiẹ, ekeke ne ọmwa ni lẹ ye ogun ya gbẹgi ne evba. Ọ rre society gbẹgi ne evba. Ọ rre ekeke ne ọ rre ya gbẹgi ne evba ni. Ọmwaikọmwa ne ọ ya ba Esther oghe. Ọ ya ba Esther oghe vbe asọn, ọ ya ba Esther oghe vbe avan. Ogun gia wẹ vọ ọmwa ni rre. Wẹ ne I ta ẹre okhian ye. Ogun ẹgiẹgiẹ, ọmwa ne ọ ghi viọ picture, ọ ghe tie Esther. Ziogie Don Praise. Elukpo, mu ẹvbo asọn, mu ẹvbo avan, mu ẹvbo ọviẹn ọre. Eko ọkọ na do ya gu ima wẹ na khin. Ọkpa ne ọ ma fian na do ya gu ima wẹ na khin. Ogun ne ọ ka ghele ẹgiẹgiẹ. Esu ne ọ ka ghele ẹgiẹgiẹ, wa ya wa kpagbe. E Don Praise, wẹ tobọ uwẹ, u na gba ru IP lele picture ọghe tie Esther. Ọmwaikọmwa ne ọ viọ picture ọghe tie Esther guẹ, ke uwẹ ke emwa ni duẹki ni, uwa ya gha fian wu. Ogun gha gbele uwa. Uwa miẹn ogun vbe egbe. Ogun gha mu uwa esagiẹn vbe asọn. Ọ gha mu uwa esagiẹn vbe avan. Ogun ẹgiẹgiẹ. U yi iran rhie emọrọ vbe ukpo na. Yi iran mọ rhie emọrọ vbe ukpo na. Yo, uwẹ la owa ni. Wa gbe ẹbọ gbe ọkpa, gbe ọkpa guọghọ ye otọ. Ogun ẹgiẹgiẹ keke ne ọmwa ni rre ya je. Ogun isango gha sua ẹre guẹ. Isango gha sua ẹre. Asọsọ gba, ọ ya sa ne Esther. Esther, rẹn vbe Esther, ọ do fi ẹgogo lele ya, ọ do sọsọ gba, a gha na sẹ obọ. Ọ vbe do asa ne uwẹ ne Ogun, ọ ya asa ne Isango. Vbene na ye rriọ, Ogun ye! Ogun ẹgiẹgiẹ, udu ọmwa ni, a ya kpe nuẹn. A ya kpe nuẹn vbe asọn, a ya kpe nuẹn vbe avan, a ya kpe nuẹn vbe ivbiavbiẹ ọre. Ekeke, ne iran na ya do iko, e Don Praise, e pictures, ne u ya gba RIP lele, e tie Esther ne u gba RIP lele iran re, ẹgiẹgiẹ, Ogun ne ọ ka gele, ẹgiẹgiẹ. Vbe Don Praise a rrie, a khian, Ogun asọn, Ogun avan, Ogun na kpọkọ, Ogun na mẹ, Ogun ne erhẹn, Ogun ne izide, ẹgiẹgiẹ, wa ya wa kpaegbe, wa kpaegbe. Iwinna na khian owa nẹ, te uwa ghọ ko na. Esu ne ọ ka gele, esu gba, esu gba, esu gba. Esu gba, Ezagha gha la iyu egbe, ovbi gha la iyu egbe vbe avan, esu gba ne ọ wa. Esu gba, okhuo na mu HIV, wẹ rẹn te kie okhuo na ne ọ mu HIV na. Esu gba, esu gba na zua ẹwe. Erriọ ya tie ẹbọ vbe Ẹdo. My people, na so dem dey swear. Okay, now let me play the swear wey Ọmọmọbọ go swear for them. Make una see the difference. Epala, emwi ọkpa ni ọ ni ta wẹ, okpia na, ẹ wẹ a mu ẹbọ gbe. Avbe ẹbọ ya ne ọ tie ni, esu o, ogun o, wẹ wa si iran nian re. Okpia ni wẹ a wa mu ẹbọ gbe wẹ, ẹbọ ya ne ọ tie ne ọ ya gbe nene okpia. So, wẹ ọni okpia ni wẹ a wa concentrate on. Wa gha listen to Ogunye. Una dey listen to Ogunye. Ogunye, wa listen to Ogunye. Wa mudia. E a gbe bi odọ gege tẹlẹgẹ. Ogun agbo, ogun agbo, ogun agbo, ya no bi. Hello. The any people.